dali, laro. Ah. Ni. Ikaw, Milo. Dali. Stand up. Sali si nanay nyo. Goodbye. Milo. Ito, kunin mo ito. Dali. Tayaw, tayaw. Dance, dance, dance. Dali, dali. Dance. Tit, dance, dance. Tit, tit, tit. Hindi. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Oreo. Dali, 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 dali. Ito. Dali. Kay Milo na lang, oh. Ayan. Stand up, dali. Ikaw na lang, Milo. Stand up, dali. Dali. Saraduhan mo maigi yung rep. Napakabigat. Dali, dali. Oreo. Dali, dali. Milo. Agaw, dali. Agaw siya, dalawa. Dali, agaw ko yung dalawa. Dali, agaw. Kay Milo na lang, oh. Kay Milo na lang, oh. Dali. Playing of two doggies. Dali, dali, Tamis, tamis. Ay. Kuha. Hello, kuha. Dali. Nakuha na ni Oreo. Si Oreo na lang nakuha, Si Oreo na lang kuha. Tamis. Yummy. Ikaw na, stand up. Tamis, Hello. Milo. Oreo. Anik Nico, yung mga anak mo Nico. Anik.
Malakas pa sa'yo yung mga anak mo, Nick. Ikaw yung nanay. So, yung mga anak mo, ayan, si Bulinggit, oh. Malaki pa sa'yo na maliit nga dati yan. Yummy ang chocolate. Yummy, yummy. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you. Cute na mga dugi namin, no? Si Oreo and Milo. Guys, malaki pa sila sa nanay nila, guys. Bye bye, guys. Bye bye, guys. Thank you for watching. Don't forget like and share. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng bago kong mga upload. Thank you. Bye bye, everyone.